tere tulemast, kallid kaljukitsed! Siin on teie 2020. aasta ülevaade. No nii, kallid kaljukitsed, teie jaoks tuleb väga, väga oluline muutuste aasta. Edasi liikumine on kindlustatud, kui te ei kiirusta. Teie ohvrimeelsus on üllas, aga see on ka teie nii-öelda ankruks, mis teid tagasi hoiab. Te tahate liiga palju ise üksinda. Ja ei suuda delegeerida, mis tähendab seda, et te liigute edasi just nagu seotud jalgadega. Teie selle aasta suur nii-öelda õppetund tuleb oskus asju teise nurga alt vaadata, kui te olete siiani seda teinud. Vanad mõttemudelid ja reeglid just nagu ei kehti enam. Teie isiklik areng seisab suuresti selle ees, mida te saavutada tahate. Ehk siis te peate alustama ise endast selleks, et jõuda sinna, kuhu te tahate. Enda mustrite käitumismudelite muutmine on kõige, kõige olulisem ja ka kõige tõenäoliselt lihtsamini kõrvale jäetud teie poolt. Ehk siis kergem on ju tegeleda kellegi teise probleemidega või siis nii-öelda rahateenimisega, töölkäimisega, kõikide nii-öelda tava olukordade ja seltskonna eluga kui reaalselt sellega, et ma õpin vaatama asju teise nurga alt selleks, et näha, mõista. Kõige parem näide teie jaoks on siin nüüd selle teisiti asjadele vaatamise nii-öelda metafooriks, et kui Odin riputas ennast 9 päevaks ja 9 ööks ilma puu külge, selle eesmärgiga, et saada uued teadmised, mille tagajärjel siis temale kingiti ruuni tähestik. Ta läks seda nii-öelda teisiti vaatamist tegema teadmata, mida talle antakse. Ja samamoodi ei saa teie teada praegu aasta alguses, mida teile nii-öelda näidatakse või tõestatakse, et kuidas edasi saab teistmoodi. Kuna teil on ainukesena siiamaani kõikidest teistest tähtkujudest kõige rohkem suurarkaani kaarte näitakse seda, et need on üliolulised õppetunnid ja seega ka takistused läätamata, tegemata asjad, mis teie jaoks sellel aastal on tarvis siis lahendada, ületada selleks, et te saaksite edasi liikuda. Maised asjad kujunevad üsna sujuvalt ise. Aasta alguses tõenäoliselt tekib teil võimalus lisa sissetulekuks või siis enda nii-öelda elujärje parandamiseks ja see kohe võtab teilt maha pinge muretseda nii-öelda rahalise või majandusliku olukorra pärast, et te saaksite siis suuta vaadata ise endas neid asju teise vaatenurga alt. Nüüd oskus siis teise nurga alt vaadata võib tuleneda läbi millegi, mida te ei ole
võib-olla tahtnud teha, sellepärast et see on teie jaoks liiga kerglane, liiga võib-olla teistmoodi või just nagu, kuidas ma ütlen, nagu ma ütlesin, hingeline areng on oluline, see tähendab seda, et võimalik, et te vähendate näiteks erinevate koolituste või siis muusikarännakute ja muude taoliste kogemuste olulisust enda peas ja seetõttu võtate endalt ära võimaluse siis näha neid asju teistmoodi. Võib-olla te mõtlete liiga pragmaatiliselt, liiga kahe jalaga maa peal selles osas, et astuda sellele teele, et enesearengut on võimalik nii-öelda avada või avastada ka nende nii-öelda praegu populaarsete erinevate kehale, vaimule ja hingele ürituste ja kogemuste kaudu, siis tõenäoliselt teie jaoks on just see, mille vastu te kõige rohkem praegu seisate või oma peas sõdite, võti selle vabanemise ja avanemise juurde. Kõik maine ja loogiline ja pragmaatiline teid sellel aastal väga ei teeni, te peate suutma avama oma nii-öelda silmaringi ka teistele arenguvõimalustele ja õppetunde, nagu ma ütlesin, läbi siis nende avastuste või mõistmiste ja selle uue tõe, mida te võite endale avastada läbi nende teistmoodi kogemuste, ehk siis õppetunde teile pakutakse üsna palju ja te võite enda kohta avastada midagi sellist ja ka ennast ümbritsevate inimeste kohta, ennast vabaks lastes, võite avastada midagi sellist, mis on õppetund ise eneses, ehk siis, et ka nii on võimalik. Ja et võib-olla ma oleksin pidanud seda juba varem tegema. Aasta lõpupoole ilmub teie ellu läbi siis selliste teistmoodi nägemise ja kogemuse inimene või inimesed, kes saavad omakorda oma teadmiste ja võib-olla toetusega teid veel rohkem edasi aidata. Ja teil on igati põhjust aasta lõpus tähistada oma võitusid, mille te olete seekord mitte nii-öelda mägironimises, nagu kaljukitsedel see just nagu kombeks on, et mille mitte mägironimise võit, vaid seekord just nagu hingelise arengu võit, mis kui te aasta lõpus selle ära olete teinud või sinna nii jõudnud, toob teie nii väga suure aru saama, kui palju te olete tegelikult oma maailma piiranud. Kindlasti, kuna kuradi kaart siin keskmes seisab, siis ahvatlused mitte seda teha või ollagi maiste nii-öelda tingimuste lõksus on suured ja ühtlasi räägib see ka ahvatlusest võib-olla järele anda sellistele võib-olla mitte nii headele kiusatustele, mis võib siis olla alkoholi või muu nii-öelda sõltuvuse varju peitmine selleks, et mitte väljuda oma mugavustsoonist. Valik on alati teie. Õppetunnid tulevad nii ehk nii. Kas te võtate nad ise või teid sunnitakse neid võtma? Valik on alati meie enda. Aitäh ja olge valmis.